أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Хириял диналъул вацал ва яцал, хириял бусурбаби, жакъаги буго нилъер иргадулаб исламалъул дарс. Араб дарсада нилъеца рицун рукӀана рузман тӀалъизе кканани къваригӀунел шурутӀалги, гьелъул арканалги, гьелдаго цадахъ хутӀбаялъе рукӀунеллъун ругел ахӀкамалги шурутӀалги. Жакъа, иншааллагь, нилъеца бицина рузманалъул гьаризе кколел адабазул хӀакъалъулъ. Хасго тасаввуфалъул агьлуялъ абулелдасан буго: «ما وصل من وصل إلا بالأدب، وما سقط من سقط إلا بترك الأدب», – абун. Инсан тӀадегӀаналъун бугеб даража-макъамаде вахинчӀо жинца букӀине кколеб бакӀалда гьабизе кколеб адаб гьабизе лъаялдалъун гурони, инсан гӀодегӀанлъичӀо, басралъичӀо, гӀодове ккечӀо, гьес букӀине кколеб бакӀалда жиндир адаб гьабичӀого теялдалъун гурони. Гьединлъидал щибаб жоялъе эбел-инсуда цере гьаризе кколел хасал адабал рукӀуна, къватӀив вахъараб заманалда жани жиндицаго цӀунизе кколел хасал адабал рукӀуна, жиндирго кьерилазда аскӀо гьаризе кколел адабал рукӀуна, хӀалтӀуда хасаб адаб букӀуна, мугӀалимасда цебе гьабизе кколел хасаб адаб букӀуна, гьанже рузманалде унеб какиеги руго нилъеца цӀунизе кколел хасаллъун ругел адабал. Гьел адабал нилъеца цӀунанани, нилъеца бараб паризаяб какалъул нилъее щвараб кири малъичӀого, тӀадеги БетӀергьан Аллагьас гӀемераблъун бугеб даражаги кьун нилъ рохизаризе ругел. Гьединаллъун ругел даражабаздасан буго цо масала гьадин: قراءة سورتي السجدة والإنسان, Алиф Лам Саждатги Инсанин абулеллъун бугеб суратги цӀализе, في فرض صلاة الفجر, рогьалил какил кӀиябго ракагӀаталъулъ паризаялъулъ. Гьаб кӀиябго рогьалил какилъ цӀалиялъе хӀикмат щибин абун гьекъараб заманалда жани, гьеб кӀиябго сураталъ жани бачулеб буго, гьадаб кӀиябго къоялда жани, рузман сордоялъги шамат къоялда жаниги гьелъ жани бачаращина гьадаб къоялъ, гьадаб рузман къоялда жани ккаращинаб жоялъул хӀасил. Щибин абунани, Адам авараг вижиги, къиямасеб къо ракӀалде щвейги, ахир къиямасеб къоялъ гӀадамал тӀаде рахъиналъул хӀакъалъулъги гьеб кинабго жо рузман къоялъ букӀунелъул. Гьединлъидал гьеб цӀалиялъулъ, гьеб жо бичӀчӀараб заманалда жани, щивав инсанасда, щивав бусурманчиясда ракӀалда щвезабула МухӀаммадил умматалда къиямасеб къо букӀине, къиямасеб къо чӀезе букӀиналъулги, ахир къиямасеб къоялъ тӀаде рахъине рукӀиналъулги, цинги гьев чи Аллагьасукьаги хӀинкъун, Аллагьасукьа нечон, тавбу гьабун, Аллагьасде вуссине гьев чиясе дагьабниги рес букӀине. КӀиабилеблъун бугеб щибин абунани, гьеб къоялъ лъикӀаб буго гӀемераблъун бугеб аварагасде, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, салават битӀизе. ГӀалайгьиссалату вассалам, хасго рузман сордоялъги рузман къоялъги. Аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, хӀадис буго, Байгьакъияс «ШугӀабул иман» абураб тӀехьалда рехсон буго: «أكثروا من الصلاة علي», нужеца жинде битӀулеб салават гӀемераб битӀе, «يوم الجمعة وليلة الجمعة», рузман къоялъги рузман сордоялъги. فرسول الله صلى الله عليه وسلم, нилъеда кинадаго лъала, нилъер авараг, гӀалайгьиссалам, тӀолго халкъалъул бищун кӀудияв ккола, рузман къоги тӀолго къоязул бищун кӀудияб къо ккола. Гьелъул хӀакъалъулъ, аварагасде битӀулеб салаваталъул хӀакъалъулъго цӀа гӀемерал рачӀаралъун ругел хиралъаби. Гьелъ нилъеда баян гьабула, гьеб аварагасде битӀулеблъун бугеб салават, хас гьабун гьеб рузман къоялъ аварагасухъе гьебги щола, хас гьабун гьеб аварагасухъе босун унел малаикзабиги рукӀунин абун хъвалеб буго. Авс ибн Авсин абулевлъун вугев чиясдасан бачӀараб аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, хӀадисалда буго: «من أفضل أيامكم», цоги риваят буго: «إن من أفضل», нужер къоязул бищун хирияб къо, «يوم الجمعة», рузман къо буго. Щайин абунани, гьеб къоялъ вижана Адам авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, гьеб къоялъ босана Адам аварагасул рухӀ, гьеб къоялъ цинги пуна Адам аварагасул рухӀ, гьеб къоялъ цинги букӀуна къиямасеб къоги, нужеца дила жиндеде гӀемераб салават битӀе, гьеб нужеца битӀараб салават рузман къоялъ жиндехъе щолайин абун. قالوا, дол асхӀабзабаца абулеб буго: «يا رسول الله، كيف تعرض صلاتنا عليك وقد أرمت، يعني بليت، أي بعد الموت؟» Кинан дила, я Бичасул авараг, жидеца битӀараб салават духъе щолеб, гьоркьо заман араб мехалъ мун турун ракьдеги вуссун вукӀин хӀалалъ. Гьанже лъикӀ гӀенекке нуж, диналъул вацал, гьаб бакӀалда жаниб нилъ цоги кантӀизе ккараб жо буго, аварагзабазул гьан ракьуца квине хӀарамаб букӀиналъе далил. ТӀадегӀанавлъун вуго Аллагьасул аварагас абулеб буго: «إن الله عز وجل حرم على الأرض أن تأكل أجساد الأنبياء». ТӀадегӀанавлъун вуго Аллагьас ракьалъе хӀарам гьабуна аварагзабазул гьан квене. Гьединлъидал нилъеда лъала Къуръаналъго нугӀлъи гьабураб лъун бугеб жо буго шугьадаазул, ай рагъда исламалъе гӀоло хвараллъун ругел шагьидзабазул, цинги шагьидзаби хабалъ чӀаго рукӀиналъе. Аварагзаби чӀаго рукӀинги лъана. Аварагзабазул ирс босарал чагӀи ккола гӀелмуялда гӀамал бугел гӀалимзабиги, вализабиги, гьелда къияс гьабун, гьел чагӀазул гьан кигӀан гьоркьо заман ананиги, гьеб ракьалъ гьезул гьан ккунаро. Гьеле гьединлъидал кигӀан хасго рузман къоялъги рузман сордоялъги нилъеца битӀараб салават аварагзабазухъе щола, гьелда тӀад щаклъи гьечӀо. Гьединго Абу Дардаидасан бачӀаралъунги аварагасул хӀадис буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, аварагас абун буго: «أكثروا من الصلاة علي يوم الجمعة», нужеца рузман къоялъ жинде битӀулеб салават гӀемер битӀе. «فإنه مشهود تشهده الملائكة», гьеб къоялъ цинги малаикзабаца нужеца гьеб гӀемераб салават битӀан абун нугӀлъи гьабизе буго. «وإن أحدا لن يصلي علي إلا عرضت عليه صلاته حتى يفرغ منها». Нужер кисияс диде салават битӀананиги гьеб рузман къоялъ, гьагъаб нужеца битӀараб салават жиндехъе щвечӀого хутӀуларин абун хъвалеб буго. قال Абу Дардаица абулеб: «قلت», дица абунила: «وبعد الموت», мун хун хадугийищила, я Бичасул аварагин абун. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Аллагьасул аварагас абулеб буго: «إن الله حرم على الأرض أن تأكل أجساد الأنبياء», хӀакълъунго аварагзабазул гьан квене ракьалъе хӀарам гьабунин. Гьеб жал цинги хванин, дуниялалдаса ратӀалъананиги, хабалалъ чӀаго рукӀунин, нужеца битӀараб салават жиндехъе щолин абулеб буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. Хадуги цогиги Аби Умаматидасан бачӀараб аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, цогиги хӀадис буго, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Аллагьасул аварагас абулеб буго: рузман къоялъ битӀулеб салават нужеца жинде гӀемераб битӀе, فإن صلاة أمتي تعرض علي في كل, щибаб рузман къоялъ жиндир умматалъ жиндиде битӀараб салават, гьеб жо жиндихъе щолила. فمن كان أكثرهم علي صلاة كان أقربهم مني منزلة. Нужеца кисияв нужер ватананиги гӀемераб салават жинде битӀун, гьев чи дида аскӀов даражалъул рахъалъги цӀикӀкӀарав вукӀунин абулеб буго. Нижеца цӀикӀкӀун салават битӀанагӀан, нилъер даража аварагасда аскӀов цӀикӀкӀараб букӀуна. Гьеле гьебги лъазе ккола нилъеда кинадаго. Хадуги Анасидасан бачӀараб цогиги аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хӀадис буго, аварагас абунила, гӀалайгьиссалату вассалам: рузман къоялъ нужеца диде битӀулеб салават гӀемераб битӀе, فإنه أتاني جبريل آنفا, цо дагьал цеве БетӀергьан Аллагьасул рахъалдасан дихъе Жабраил малаик вачӀанила, гьес абунила: ما على الأرض من مسلم يصلي عليك مرة واحدة إلا صليت أنا وملائكتي عليه عشرا. رواه الطبراني. Цоцин чи гьечӀев ракьалда тӀад бусурбабазул дуде цоцӀунниги салават битӀун, абулеб буго Жабраил малаикас Аллагьасул рахъалдасан. ТӀадегӀанавлъун вуго Аллагьас абулеб, жиндецаги, жиндир малаикзабацаги гьев чиясде 10 салават битӀун гурони. Ай, нилъее щолеб даража балагьеха, хириял диналъул вацал ва яцал, цоцӀул нилъеца, нилъее вокьизеги вокьун аварагасде салават битӀанани, БетӀергьан Аллагьасги гьесул малаикзабацаги 10 нилъеде битӀулеб бугеб. ТӀадегӀанавлъун вуго Аллагьасе авараг вокьиялъул бугеб кӀодолъи. Нилъеца цоцӀул аварагасде салават битӀан абун, Аллагьасул гурхӀел нилъеда тӀаде рещтӀулеб куц, 10 нуха салаватги битӀун нилъ кӀодо гьарулеб. ХӀатта цогиги хӀадисалда абулеб буго, 10 нилъеца салават битӀанани дила, 100 Аллагьас нилъеде битӀулеб, 100 нилъеца аварагасде салават битӀанани, ТӀадегӀанавлъун вуго Аллагь рахӀматалдалъун нилъехъ балагьулила. ХӀадисалда абулеб буго, цоцӀулниги БетӀергьан Аллагь нилъехъ рахӀматалдалъун валагьанани, жужахӀалъул цӀа инсанасде гьеб хъваларин абун хъвалеб буго. Аллагьас гьеб жужахӀалъул цӀа хъвалездасан нилъ гьаругеги. Хадубги аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хӀадис буго, ХатӀибица бицаралъун бугеб хӀадис буго гьесул, щив чи вугонаниги рузман къоялъ жиндеца абун, «اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم» абун ункъого нухалъ, гьев чиясул 80 соналъ гьаруралъун ругел мунагьал чурулила. Хадубги аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, Дайламияс ГӀаишатидасан бицараб, радияллагьу гӀангьа, марфугӀияб хӀадис буго. Гьаб хӀадисги Дуррул Мандудалдаги Къавлул БадигӀалдаги рехсонги буго Ибн ХӀажарасги Сахавиясги: «من صلى علي يوم الجمعة», рузман къоялъ жиндеде салават битӀун щив чи вугонаниги, كانت له شفاعة عندي يوم القيامة, къиямасеб къоялъ дида аскӀоб гьев чиясе шапагӀат букӀине бугила. Балагьеха, диналъул вацал, нилъер къиямасеб къо кигӀан хӀинкъи бугеб къо бугеб нилъеда лъала. Эбел-эменги цоцадаса ратӀалъулеб, рос-лъадиги цоцаде руссун рукӀине гьечӀеб, лъималги жудада руссине гьечӀел, хӀатта аварагзабазгицин жалго жудадаги руссун рукӀунеб заманалъ, кисада кумак, кинда живго хвасарлъилин абун ккараб мехалъ, жакъа дуниялалда кӀвахӀаллъичӀого, кинаб жоги рехун тун, аварагасда нилъеца салават битӀанани, бищун нилъее къваригӀараб заманалъ нилъее кумекалъе хӀажаталъе ватизехъин вугоха Аллагьасул авараг, гӀалайгьиссалату вассалам. قال محمد بن يوسف العابدين абулев чияс абулеб буго, АгӀмашидасан бачӀараб, гьесги Вагьбил вас Зайдидасан, قال لي ابن مسعود, МасгӀудил вас ГӀабдуллагьица дида абунила: يا زيد بن وهب, ле, Вагьбил вас Зайд, لا تدع إذا كان يوم الجمعة أن تصلي على النبي صلى الله عليه وسلم 1000 مرة، اللهم صل على محمد النبي الأمي абулеб лъун бугеб салават рузман къоялъ 1000 нухалъ вореха дуца битӀичӀого тогейин абун васият гьабунилаха жиндин абулеб буго. Хадубги аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, Байгьакъияс Аби Гьурайратидасан бачӀараб иснадалдалъун хӀадис буго: أكثروا الصلاة علي في الليلة الغراء واليوم الأزهر. Гьеб рузман къоялъги, рузман сордоялъги нужеца жинде битӀулеб салават гӀемераб битӀе, فإن صلاتكم تعرض علي, нужеца битӀараб салават жинде щолила. Гьединлъидал гьаб хамиз къоялъул бакъ тӀерхьарал бакъандес хадуб тӀубара гьадаб рузман сордоги, тӀубара рузман къоги, шамат къоялъул бакъ баккизегӀанги бищун хирияб гӀуж бугин абун хъвалеб буго шаргӀалъул тӀахьазда, зияраталъе нилъерго эбел-инсухъениги, гӀага-божаразухъениги, вализабазухъен, гӀалимзабаз ине бегьулеб, гьагъаб заманалъ нилъ араб мехалъ, гъозда нилъ рачӀараблъи лъалин абулеб гьагъаб заманалъ. Гьеле гьебго хиралъи буго аварагасда нилъеца битӀаралъун бугеб салаваталъул хӀакъалъулъги. Ибну ХӀажарасги абулеб буго, рахӀимагьуллагь, гьанже гӀемераб салават нужеца диде, гӀемераб салават битӀин абулеб буго аварагас. Гьанже кигӀанасеб къадаралъ нилъеца салават битӀанани, гьагъаб битӀараб салават гӀемераблъун абулебин абун хъвалеб буго гьесинги Дуррул Мандудин абулеблъун бугеб тӀехьалъул 109-абилеблъун бугеб страницаялда. Ибну ХӀажарас абулеб буго: أقول, дица абилин, إن الإكثار لا يحصل إلا بتفريغ أكثر أوقات العبادة لها. Гьанже гӀемераб салаватин абулеблъун буго жо, гӀемерисеб гӀуж гъоб салаваталде тӀад хвезабун гурони, гьеб салават битӀулаго инабунани гурони абуларилаха. ويحتمل قول والذاكرين الله كثيرا والذاكرات, гӀемераб Аллагь рехсолел диналъул вацалги яцалгин абулеб жо гьелъ щвей гьабизе бегьулила. Цинги гьоркьохъеб, цинги цогидаб гӀибадаталда данде ккун, гӀемерисеб гьабниги абунанин абунха. Гьанже гӀемераб салават битӀин абулеблъун буго жоялъул бищун гӀодохъун бугеб даража кигӀанасеб къадарин абун гьикъараб заманалда жани, бищун гӀодохъун бугеб даража цо 300 нухалъниги салават битӀи бугин абун абулеб буго Ибну ХӀажарас, Ибну ХӀажарил Маккияс, рахӀимагьуллагь, жиндирго тӀехьалда. Доб нилъеда кинадаго лъала, рахӀимагьуллагь, нилъер ХӀасан устарас Талхису МагӀарифалда хъвалеб буго, нилъер Дагъистаналда гӀадат битлъун араблъун бугеб жо бугила щибаб рузман сордоялъ муридзаби хасго данделъизеги данделъун, гьеб жо ГӀабдуррахӀманил ГӀасавиясги ШугӀайбул Багиниясги нухлъун лъураб жо бугилаха, щибаб рузман сордоялъ гьеб салават битӀулеб. Салаватги: صلوات الله وملائكته وأنبيائه ورسله وجميع خلقه على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد عليه وعليهم السلام ورحمة الله وبركاته абулеблъун бугеб салават битӀула 100 нухалъ. Нагьжул Муттакъин абулеблъун бугеб тӀехьалда абулеб буго, ГӀали асхӀабасдасан бачӀараб хӀадис буго гьаб. Аварагас абунила, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «من صلى على النبي صلى الله», ГӀалица абулеб буго, гьеб къоялъ гьаб рехсон араблъун ругел калимаби лъабцӀулниги, ялъун рузман къоялъ нусцӀулниги, гьеб салават битӀананин абулеб буго ГӀали асхӀабас, разияллагьу гӀангьу, «فقد صلى بصلوات جميع الخلق», тӀолго халкъалъ битӀараблъун бугеб салаваталъе битӀун щвараб кири щварав чи кколел гьев. Хадубги абулеб буго: «وحشر يوم القيامة», къиямасеб къоялъ гьев чи аварагасул къокъадулъ вахъинеги гьавизе вуго. «يأخذ يده», аварагас гьев чиясул кверги кквезе бугеб, «حتى يدخل الجنة», гьев чи алжаналъуги лъугьине вугевин абун. Гьелдаго релълъун Нузгьатул Мажалисалъул 130 абулеблъун бугеб страницалдаги гьебго жо рехсолеб буго, цинги гьеб Нузгьатул Мажалисалъул мусаннифас. ХӀатта дов Талхисул МагӀарифалда ХӀасан устарас абулеб буго, дидайила бергьараллъун вугев КъахӀиса Дибир МухӀаммадин абулевлъун вугев гӀалимчияс абунила, Жиндир устар ГӀабдуррахӀманил ГӀасавияс, къуддиса сирругьу, дида гьикъанила мун гьеб рузман сордоялъ битӀулеб салаваталда гӀахьаллъулищин абун. Дица гьесда абунила: «Я устар, дун унаха, дир вирдал гьеб къоялъ лъугӀун ругонанин», – абун. Гьеб заманалда жани цо-цо дове араб мехалъ вирдал хутӀулел ругонани, инчӀогоги хутӀулин хаживин абун. Гьеб мехалъ дов устарас жинда абунила: «الذهاب إلى ذلك المجلس», гъоб мажлисалде ин лъикӀаб буго, хӀатта вирд хутӀулеб бугонанигицин, гьедигӀан кӀвар кьолеб букӀанила гьев, рахӀимагьуллагь, ГӀабдуррахӀманул ГӀасалияс гьеб салават битӀиялда тӀад. ХӀасан устарас абулеб буго: «وكان قدس سره», дов ГӀабдуррахӀманул ГӀасалияв вукӀана жудада амру гьабулев гьеб цӀалейин абун, гьеб гьореха, гьеб жо тогейин абун, хӀатта хӀинкъигицин кьолеб букӀанила. «وقلت له», дица гьесда цо нухалъ абунила: «Я устази, я дир устар, живго жиндаго чӀун цӀалананищ, жамагӀаталда ун цӀалананиги гьелъул батӀалъиго букӀунищин?» абун. Гьеб мехалъ гъос абунила: «БукӀунин, баракат жамагӀаталда цадахъ букӀунин», абун. Гьанже гьеб Талхисул МагӀариф кутакалда баракатаб тӀехь буго, нилъер магӀарул мацӀалдаги гӀурус мацӀалдаги буссин гьабун буго, цинги хӀатта ХӀасан устарас жиндирго вас МухӀаммад ГӀарифида васият гьабун абулеб буго: «Я валади, я дир вас, дица дуда васият гьабулеб буго, вореха, гьеб салават битӀиялда дуца тӀачӀи гьабе, тӀубан гьеб салават толедаса мун вукӀунгехайин», абун. Гьеле гьединаблъун бугеб васиятал гьарулел руго ХӀасан устарас жиндирго васасда. Гьединаб хиралъи гьабаалда жани цо дица даражаги бицина нужеда гьеб салават битӀараблъул кириялъул. ХӀасанул Басриясухъе, рахӀимагьуллагь, ячӀулей йиго цо кӀудияй гӀадан, жиндир хварай яс макьилъ йихьуларо йигилаха жинде, малъейила жинда гьеб макьилъ йихьулеб къагӀидайин абун. Гьанже ХӀасан устарас боголил какги бан, ункъо ракагӀаталъ суннатаб какги байила, гьеб какида жани цӀалулеллъун ругел дугӀа-алхӀамги малъун, сураталги малъун, цинги мун йигайила, дуда дурго яс йихьилахайин абун абулев вуго гъой гӀаданалда. Йихьанила гъолда жиндирго яс. Ва яс жиндир йихьараб заманалда жани гӀемерал гӀакъраб борхьалги тӀаде руссун, хӀанчӀун, цӀадуца юхӀулеб къатӀраналъул пицӀил ретӀелги тӀад ретӀун, гьагъадинаб гӀакъуба-гӀазабалъулъ йихьанила. Нахъисеб къоялъ тӀадеги ячӀун, ХӀасанул Басриясда абулеб буго гьай гӀаданалъ: «Я ХӀасанул Басри, дила цӀа лъикӀаб гьечӀеб, цӀа захӀматаб хӀалалда йигилаха жиндир яс. Гьеб мехалъ садакъа-хайрат гьабеха, гъолъул рухӀ рехсейин», абун танила ХӀасанул Басрияс, рахӀимагьуллагь. Цо къоялъ цинги ХӀасанул Басриясда бихьулеб буго цо лъикӀаб макьу. Макьу бугила цо кӀудияб ах бугила, гьеб ахилис ахги къотӀун унаго, цо хьибилалдасан цо йихьизеги берцинай, чӀуркканай, тахида тӀад гӀодоги чӀун, меседил тажги ботӀрода тӀад лъун, берцинаб ретӀелги ретӀун, сверда сверун, гъолъие хъулухъ гьабулел, цинги хъулухъ чагӀиги ругун, гьагъадин цо чӀужугӀадан йигилаха. Гьелде берги балагьичӀого, вниманиеги обращать гьабичӀого, аскӀоса унев вукӀарав чи ав, гъой гӀаданалъ ахӀун чӀезавунила: «Ле, ХӀасан, дун дуда щийги лъалищ дудайин?» абун. «Валлагь, лъаларинхайин», абунила, жий йигилаха дов пуланаб сордоялъ духъе ячӀарай гъой кӀуди гӀаданалъул яс. Гьанже гъо ХӀасанул Басрияс абулев вуго: «Я гъарим, дида гьей дур эбелалъ мун гьаб хӀалалда йигин абун гуро-гури дида бицун букӀараб. БитӀараб бугила эбелалъ абулеб жо, гьедин гурилаха элда дун йихьин йикӀарай. Нолъ дила жудор хабада аскӀосан цо лъикӀав чи анила. Гьав хабада аскӀоги чӀун, 11 нухалъ аварагасде салаватги битӀун, гьагъалъе жинде щваралда релълъараб кири жуда гьаб хвараллъун вугев чагӀазул хабалалде бикьанила гъос. Гьагъалъул жудор гӀемер чи вукӀанила гьаб гӀакъуба-гӀазабалда жани, гьагъалъул щвараб бутӀаялъул кири, гьагъалъул даража бугила жинде щун, гьагъаб гӀакъуба-гӀазабги тӀаса анила. Гьале гьаб даража кьунилаха жудайин», абулев вуго. Гьале дов аварагасде битӀараб салаваталъул букӀунеб кириги даражаги. ХӀатта цо заманалъ, аварагасул замана цо мунафикъас цо бусурманчиясухъа бахъун буго варани, гьаб жиндир бугин абун. Ва мунафикъасе ункъо жугьутӀас гьабун буго нугӀлъи, гьав варани мунафикъасул бугин абун. Гьанже цӀогьор ккеларищ гьав бусурманчи? Диван гьабизе аварагасда аскӀо араб заманалда жани, аварагас хӀукму гьабулев вуго, валла, бусурманчияс бикъун букӀун бугинха варани, гьав загьиралда рекъонха, дов бусурманчиясул квер къотӀизе кколахайин абун. Гьанже дов бусурманчияс абулев вуго: «Я Бичасул авараг, дуца гьабулеб хӀукму батӀаго гьереси гьабулев чи дун гуро, гьелда разилъуларого дун гуро. Кин батананиги, бегьулеб батанани, гьелъие изнуги батанани, гьав цо вараниялда гьикъила дуца, мун лъил бетӀергьанаб жо кколебин», абун. Гьанже ТӀадегӀанавлъун вуго Аллагьасул хӀалкӀолъиялдалъун аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гъо варани кӀалъан бачӀулев вуго, аварагас гъолда гьикъараб мехалъ, мун лъил кколин абун, дун дила гьаб пуланаб бусурманчиясул бетӀергьанаб варани буго. Гьав мунафикъги гьересичи вуго. Гьал чагӀацаги гьересиго нугӀлъи гьабулеб бугин абун, гьагъадин иш къотӀун анила гъол нахъе. Гьанже аварагас гьикъулев вуго гъов чиясда: Я, аре, мун гьаб даража дуй щвезе кканани, дуца гьабураб лъикӀаб гӀамал щиб, дуй гӀоло гьаб варани кӀалъазабизе кканани Аллагьасин абун. Гьанже гьав чияс абулеб буго, я Бичасул авараг, цогидал асхӀабзабаца гьабулелдасан цӀикӀкӀараб какалги, цӀикӀкӀараб гӀибадатги гьабулев дун гуро, амма кин бугонаниги, вегилалде цебе кидаго дица 11 нухалъ дуде салават битӀичӀого дун киданиги вегичӀо. Гьанже аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам, балагьилаха мун, гьагъаб дитӀе битӀаралъунги салаваталъ жакъа дуниялалда квер къотӀиялдасанги мун хвасарлъанила, метер къиямасеб къоялъ гӀакъуба-гӀазабалдасаги мун хвасарлъанин абун. Гьале гьагъадинаб хиралъи, даража букӀунеб буго, диналъул вацал ва яцал, аварагасде битӀулеб салаваталъул. Цогиги ани хъвалеб буго, Касиривас Халадидасан бачӀараб буго, كان في النزع, хвалил рухӀ бахъиялъулъ вукӀанила гъоха. فوجد تحت رأسه, гьесул ботӀрода гъоркь цо гьитӀинабго кесек батанила, кагътилда тӀад хъван букӀанилаха: «هذه براءة من النار لخلاد بن كثير», гьаб бугилаха Касирил вас Халади жужахӀалдаса хвасарлъиялъулаб цинги документин абунха. Гьанже فسألوا أهله, гьебмехалъ досул агьлуялда гьикъулеб буго, гьав Халадил букӀараб лъикӀаб гӀамалго щиб, гьас гьабураб букӀараб тӀокӀлъи гӀибадатго щибин абунха. فقال أهله, гьес абуна, كان يصلي, аварагасде салават битӀунаан щибаб рузман къоялъ 1000 нухалъ, اللهم صل على محمد النبي الأمي абун. Гьале гьагъаб салават 1000 нухалъ битӀун, доледон нилъеца бицанаха, Ибн МасгӀудица цӀа кутакалда гьарун букӀун буго гьадаб салават 1000 нухалъ битӀейин абун. Гьеле гьагъаб 1000 нухалъ гьеб салават битӀи, гьеб жо ккола жужахӀалдаса инсан хвасарлъиялъе бугеб хӀикмат. Салават аварагасде битӀанан рузман къоялъ хасго 100 нухалъ, гьеб жо къиямасеб къоялъги нурлъун батулеб, хабалъ жаниги нурлъун букӀунеб, цинги кинабниги жоялъе баракалъиялъе сабаблъунги букӀунеб. Салаваталъе какичури шартӀ гьечӀеб, хӀузур шартӀ гьечӀеб, цинги къиблаялдухъ вуссин вукӀин къваригӀунареб, агӀузу бисмилла къваригӀунареб, нилъеца кинаб къагӀидалъ битӀананиги, аварагас нилъер гьеб салават къабул гьабулеб. Гьеб, гьанже нилъеца гьаб салаваталъул бицен гьалда тела, цинги, иншааллагь, хадубккунгоги гьеб нилъеца рехсела, иншааллагь, гьаризе кколеллъун ругел рузман къоялъул адабал. Жакъа нилъеца гьалда къокълъила. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи тагӀала ва баракатугь.